Nun kan kal cuahmah ko lio ah hin kha bantuk hi vancung i bantuk in thiang hrim khitkhet te kan um lo. Hi David Pathian nih keimah bantuk minung a ti ko mi thinlung pu minung hmanh cu pei sual ah a tlu sual cu. Sihmanhsehlaw zumhnak a tho ṭhan i cuticun Pathian ṭhiamṭhiam ai tlaihnak ka si. Cucaah cun hi vialte kan van cawnmi a tlangkawmnak ding cu kan van rel ko lai. Rom ngan pariat a hme 31 ti usih. Pathian kan lei i a ṭan ahcun aho nih dah an kan ti khawh lai? An kan ti khawh lai. Satan zong nih sual a kan puh len zongah Pathian tu a thinhang le na holh a tam tuk ah a ti le vulei ah a thlak cangmi si cu maw? Satan nih cun minung awṭawm in um hna selaw an khamh cangnak an hrin ṭhan cangnak zong hi tlu ṭhan hna zu ding ṭhan hna selaw buai ṭhan hna selaw cuticun amah le mah zong i awṭawm in biaknak zong a huam ti hna selaw Hi amah Pathian keimah leitu zoh lo hin minung le minung i zoh hna selaw i si dih hna selaw ti khi dawh Satan a duh peng aw. Atu zongah Satan a kan hlen khawh minung le minung ai tawngmi bu le bu kuai si lo eh ni cu kan rem lo vei lo ti bantuk tete ruang i Khrihfabu ṭhen a tam tuk ning hi Satan hlennak lengmang a si. Pathian dawtnak ahcun hi Mizo hla Tuifinriat ang khuangeihnak hi a ti le te rilipi bantuk hi dawtnak hi tiah piangthar hla phuahtu na ti. A sullam cu rilipi cu ka rak ruah Pathian dawtnak cu rili a thuh bantuk in a thuk i a kau bantuk in a kau ti mi a tahchun rua tiah ka rak ruah le thlarau lei i a fian ning ahcun rilipi ahcun tlang cung in hi ṭawngciah zi ṭawngciah mu zong hnawm ngai na ra khatlei tiva zong na thiang pah mi zong a ra mu a ding pah fel pah mi hei te ko seh zu tama se tama hi ti nawi taktak zong a hong luang i Pathian dawtnak rilipi ah khan hmun khat te an i fonh i cuti te cun khuan sa ṭi timi khi tuifinriat an khuangaih na hei timi hla nih a kan cawnpiakmi ka si. I zeipaoh si ah khamnak kong kha van ka van ka van chim i minute 5 hrawng te hin peknak hi van chap ka duh i thlakhat ve khat hmanh an tlawng kho ve hna lo tikah an chim ding a tam tuk ko na hin zeipaoh si atu zan cu van hnek deuh ko lio ti ka van nawl hna in Pathian bia hin Pathian upadi cu America cu rian nan ṭuan tikah tax pe dih u ti si le tax kan pek dih maw? Tax pe lo paoh khi tlaih khawh, green card pek lo, citizen pek lo khawh a si. Form nan fill up la la green card nan sok tikah tax hmaan hmaan tein na pe maw? Cozah upadi bak a si. Pek viar hau i thuh nawh ding si lo. Hi a pemi kha cu America cozah nih lunglawm tein a kan cohlan. Pathian a bia ai rawk bal lomi na chim vemi cu nanmah nih nan tuah khawhmi zeihmanh um lo. Hi Bawipa Fapa Jesuh thawng lawng in zeipaoh nan hmuh, nan neih, nan comi hi si ti bantukin tu America ram kan phakpitu zong Pathian a si. Kan eimi rawl te khi vulei i a khohtertu zong kha Pathian a si. Ti kan dinmi te sertu zong kha Pathian a si. Nika kan serpiaktu zong Pathian a si. A lakka tein kan dawp i nitlang kan to i hika hmun ah America ram ṭha ram nuam kan phan. Bawipa na timi cu Pathian nin hniksak a duh bal lo. Jesuh le Satan tukforh lio zongah na Pathian cu hniksak hlah tiah pei a ti kha tiah Jesuh nih a hman. Sihmanhsehlaw Pathian nih a hniksak u a tinak te pakhat a um i cheuhra cheukhat pek kong a si. Kannih minung lei kap ah cun ai deih lo ee ti bantuk dawntu tampi um le atu Pathian dawtnak hngal taktakmi hna cu food stamp hmuh chungmi hmanh zong in cheuhra cheukhat a pe ning tampi an nunnak chungah chungkhar an ṭuan ning an ai dang bak. Zeicahtiah kan hniksak tuah ngat u, van in ka kan honpiak hna lo, honpiak hna lo ti ka si. Nan, nan ti nan rawl eitu buṭit khaubok vialte kan venpiak hna lai a ti. A sullam cu cheuhra cheukhat pek ding tu kha siang lo ngai in kan thuh kan nawh beng ah kan chiah le a donghnak ah cun zu hrang ah cun kan sian ngai. Zu kan van din tikah zu ai man ahcun zali zanga cawi le liam ah kal khawh ta lawyer hram man ah thong hnih tu kan pe. Kan i hliam kan i khuai le kan zurit ruang kan i sik buak ruangah maw, motor kan mawngh ning a ṭhat lo ruangah maw, sizung kan phan le insurance zong nih a cover ti lomi thong li thong nga liam tu ahcun kan tangka kha kal viar. Kan motor ṭha cuahmah ko mi zong hi buṭit khau bok khampiaktu kan neih lo cang ahcun ruah lo pipi nan i rawk le a ke thlen hau le engine thlen hau le tangka chuak lengmang ko cu. Cu can Pathian a upadi a bia ning te ti ve mi cu cheu hra cheu khat cu keimah ta a si, na ta simi khong ka pe ti hmanh khi si lo, a kan coih. I cu tikah cun hi cheu hra cheu khat hi Bawipa kut a phak ahcun Bawipa nih thluachuah pek, cheu kua tangmi tiang zong an thluachuah pek a si. Vei khat ah Peter le zultu hna ngan tlai cuahmah, ngan tlai i zan khuadei an vorh, an tlai kho lo. Jesuh an sin a phan. An neih chunmi cu nga ei awk zeihmanh um lo. An lawng, an vokkuang lawng a lawmi kha si, a chung zeihmanh um lomi kha. Nan neih chun te nan vokkuang lawng te ka hmang kho hnga maw a ti le Bawipa hmang ko an ti. Jesuh kut a phan hmasa. Bawipa na duh ahcun hmang ko an ti. Cu cun Pathian thawngṭha bia van chimh hna i setpho khat i zumtu vialte chan lungai lawm tuk Pathian bia khan lunglawmhnak hnangamnak daihnak an nan thil vialte bang zaang i cu tikah cun kha phuhnak a hei vorh cang. Peter nih Bawipa zan khuadoi kan vorh ti ka hon cu ka theih tuk cang mi si la aw, kan tlai lo, nga um bak lo, kan i din la kan ti, kan sur kan su cang le tlun le lawi kan i timh a si cang ee ti khi si. Asinain kha ai dawh tuk mi bia te hi minung lei kap kan be dongh tuk cang hnu ah hin Bawipa hai thawn tawn hoi cu khuaruahhar si nan ton cio ko lai. Na bia a si ahcun na bia ning in ka vorh ko lai ti te kha a herh taktak mi si. Zumhnak a si. Pathian bia si, Pathian duhning a si, Pathian nih a ti caah kan tuah a hau ti hi Pathian upadi vancungmi le sa hna nih an zulh i zuam a si. A vorh tikah Mizo Bible nih cun an sur hi a tlek a ti. Lai Bible nih cun a tlek dengmang a ti. Mirang Bible zong a tlek cuahmah lio, a hri tete a cet ciahmah ti khan a ti lai. An nga thluachuah tam tuk hringhran tikah cun sur hmanh nih donh cawk loin sur lianpi nei hna sehlaw kha zong kha khat lai. An sur kha ngan tuk lem si lo le a zat tuk. Zeidah sullam kan ti ahcun kha tikah Peter thinlung ah zeidah um? Amah lei kap i hi Galilee tiva kong ka theih dih, nga kong ka theih dih, ka thiam dih. Zei a thlah midang nih rel cio amah le mah ai seihchiah tuknak nga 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 timi te kha tla ruangmang i Jesuh nih a thawngṭha bia chimmi siseh, a tuahmi siseh a zoh tikah Jesuh tu nih Peter kha a tlaih. Cu tikah cun Bawipa ka kal tak ko, kei cu misual tuk ka si ti le a bawk le kun le cu ca chim a ti. Khatiang dirhmun toidornak hi Jesuh tiang i khati kan palhnak van hmuh kha Bawipa nih a kan hngak peng. Kan i hmuh hlan lo ah hin cun thla kan cam mi a than zongah Bawipa nih a thei lo kho. Le zeidang dang zuamnak nakin zumhnak a chanal ning te na si lai maw? America kal ning zong a chanal lo ning in cun nan buai cur ko lai. Thazaang i ṭan zong a ngah lo, tangka tampi cawk hmanh zongah khin a hmaan hlei lo. A chanal ning tete tu a si. Thlarau lei chanal ah cun an neih hmasami, an neih chunte zeihmanh a um lomi lawng te kha a hmanter. Bawipa kut phak hmasa hi a biapi tuk la maw? A sawhsawh si lo hi. Bawipa kut a phan i timi te kha biapi tuk. Cu ve bantukin voikhat minung camping crusade Jesuh ho nan rak tuah le ramtang ah hin pilking ah hin minung thong a reng lo. Pathian rian ngai le ni lawm tuk le rawl ṭam zong an thei lo. Cu lio cun kha rawl ei awk pe ko ne hna ti le a zultu nih rian kan pek khawh hna lai, anmah cin vai cawk ko hna seh an ti le zeital nan nei lo maw? Pathian ka hal ning maw? Cheuhra cheukhat cu keimah ta a si timi hei lo mi cu zeiti tal nan nei lo maw? An van i dap phiak le zultu pakhat nih ngakchia pa te nih changreu tlang nga le nga pahnih te bel a neih ee. Sihmanhsehlaw minung thong reng lo can zei cang kal hmanh si la lo. Kan i za hlei la lo, ningzak mualpho chin kan si la.